memberte chungah kipâkthu sei uvin. Vat lo um ta chu hi dingin he la ka mu thei ta puai. Tau ma ma zing a. Tuin short sermon, Tangval Lalginlin, Assistant Leader, ama phat piu hitin, ama hung kichei chei leh, Trio Bial OB te, amahaw ana kigung dingin kihetsak uvin tin tun, short sermon, Tangval Lalginlin, Assistant Leader, ama phat pe tau te. Kipâk um a, nitâk hun pha leh phat pha ei petu Pa Pathian chu sâng lopina piu hen la. Kum 2023 conference 18 veina a tawp ni zan ah short sermon gen ding ah guat ah bial lawipate leh mipite jal ah lai tai hung thei kihi ti chu mipite chung leh memberte, member zampite chung kipâk thu ka va gen hi'n la. Tuni tâk ah Pathian thu i holim ding uh ka chângtel ahile Isai bung 55, châng 6 leh châng 7na hi. Isai bung 55, châng 6 leh châng 7 sim pan ngal tiu. Mubai lam ah a um lai in Lalpa chu hawl unla, a nai lai in ko un. Mi nunsia chu a siatna lampi chu haisan henla, mi diklo chun a ngaituana phalo haisan ta hen. Lalpa lam ah hung kile kit hen. A chung ah zangai in a, Pathian kiang lam un hung kihei uh hen. Ama'n a la ngaidam ma ma in a, ama'n a la ngaidam ma ma ding ahi ngal a, ti. Ka kisingsakna tak chu ahileh, zan tâk khan ex officio nungak Florence Mawite khan i la gen piak ta le, zia le chu ka en khawm tho ahi tho a, gen khawm ding tia ka chângtel khat le ahi tho a hinle, ama'n zan tâk khan hoi tak in a hung gen daw piak ta, pâk tho tho a. Khanglai, kei leh khanglai chanpite mi zat hi ket ahi chun, i hinkhua mat dan uh bang gual a hem ti hi i kisut khau em? Kei le ka hinkhua mat dan ka kisutna ngai a, nang u le la kisut a ngai a. A ziak chu tu hi hun kipâk um ahi. Dan leh hun hung chia zel intin, mihing hi khawvel ah leng lai hi ziak hin, bangtik thi ding, bangtik hing ding, hin ding, i thi hun ding hi mihing in ti tete kihelo ahi ziakin, Pathian chau in a het ahi ziakin, mubai lam ah um lai hin Pathian na sêm i tin u. Khanglai i hi lai in le, i hi lai in, khanglai hina zan tâk ah ex officio in a gen gual khan, khanglai hun chomcha i mat sung hin Lalpa in a chun, genthei haksatna, ahiloleh sum le pai hawlna jat chuam chuamte hin ei chawkbuai thei hi tam maleh, i Pathian biakna, Pathian biakna lam hin first priority ah ti di hem, a masapen in koi hitin, Pathian nasepna khan, hutileh lampi ding kha Lalpa'n ei kawkmu ding ahi. Ngawl in hung koi pua'n tin, zi leh chava hi in, ahiloleh khanglai, khawvel nopsakna, nopchênna hi del i hi khâk chun, dan leh vainung ah i hung kisikna ding hi nasa ding ahi ziakin, ka thugente hi kei â ding le hi, tak a hung khawmtute â ding le hi. Mihing hi phabukim hilo, phabukim lo, ngaituana kibang lo ngen chang ahi. Ahin khat ka gen nuam a, Eden huan ah kipat khan, Evi leh Adam, Eden huan ah pat Evi leh Adam khan khawvel sual hi a la bawl ui ta. Zia sual, sual hina hi ei mihingte â ding hin chitu ah um i hi tau a. Zia chitu ahinau, i chitu i hinau hin ei hukdok dingin Pathian in a chapa chang khat neisun, a it ngawi ngawi, a doi ngawi ngawi, ei â dingin hung tat piak a. Zia hung tat piakna hi cross ah khaikâng in a um a. Zia khaikâng a umna hin kua â ding a hem? Nang leh kei â ding khaikâng um ahi. Nisin hinkhua lampi i vâkna, i chiana hin, i chiana dingte hi Lalpa dong lo ah, Lalpa kiang ah don lo ah i chia khâk i hi chun, sum leh pai hawlna hem ahiloleh lawi leh paite tawh i vâkna i chiana hin, dakkal khat dakkal ni ahiloleh tha khat tha ni, kum khat kum ni chu nopsakna'n kimang na hilele, i chiana zosia kha Lalpa dong zing kawm ah i chia hi chun, haksatna i tuak lai inle thamuanna ei petu Pa Pathian hi. Nopsakna i tuak lai inle Pathian kiang ah kipâk thu i gen ding ahi. Mi nunsia chu a siatna lampi chu haisan hen la ti. I nunchanteu hi va en tiam u leh, mihing hi chu i nunchan hi, i nunchan hin i hindan ei pukdaw ahi. I nunchan in i hindan ei pukdaw ahi. Mi hi i en veng veng a, a pil pen ahiloleh a ngol pen inle, mihing hi a umchan, a hinchan ahi, mi hi a hina hi he thei ahi. Ziang ta maleh, mihing, Pathian in, Pathian i bêl hi chun, i gitlona, i nunsiatnateu hi hung kile bûk kit sek a, ahiloleh khawvel nopsakna, khawvel lah khamthei, zu leh sa ahiloleh nunsiatnate kipat hinle, hindan hi thengdanglam thei hi ti ka gen nuam kit a. Thugen sau, thugen chawm. Kei hi chu thugen thiamlo mawng mawng ka hi ma, lei het sau hi. Ka dang le awk ahi chu. Chu tawh kei chanchin ti dem, kei hindan hi kha ka gen ka ti. Tu chan hi bial OB ka pang le kei le mak kisa ka hi chu. Thing tak a chu, tu chan bial OB ka pang, kum thum a kizom a bial OB ding ka ta. Hilele, tun tak ah leader pa'n a gen gual khan, keima doi tel ahi pua, mihing hina chun OB hina hin, leader hihen lang, assistant leader hihen lang, secretary, assistant secretary, treasurer, finance, Member mai mai hile kibut lo e, mihingte hin. Committee member mai mai hile. A ziak chu bang ziak hem? Eima kisu awng nuam maw. I noi, i nopna na i kichi nuam, kivâk nuam. Hilele, zia têldaw ah ka um hi bang ziak hem? Pathian in a nasêm ding ei, ei um lai, ei doina lai hi. Branch tin ahiloleh bial hi hen lang, kochuam, khawtâng ah kimatchâkna, mawpuakna la neite khan diktakna tawh Pathian dong zing kawm in, la mawpuakna hung pua le chun, nang â ding le zangkhaina, zangkhai intin, tak kha leh haksatna gentheina la tuak lai inle, Pathian dong zing leh pauchap zing kawm in mang le chun, la hinkhua ding ah kipâkna hung hi ding ahi. Pathian dong lo ah, kiksak tak ah i pu ahi chun, i chung le kik intin, lungzinna, haksatna, gentheina tampi tak i thuak ding ahi. Zia ka mawpuakna hi ken le Pathian dong lo in, keima doidan, khawvel pilna in puk a leng chu pua zo lo ding ka hi. Ahinla Pathian in ei panpi a, Thagau Thiangtho in ei panpi a, ka dot zing gual in, haksa hen lang, genthei bangzat thuak leng le, Lalpa'n tu chan hi, tun ta tiang ahi, ti mai ka, tu kum lui a, tu kum a hi, ei puksak, ei puk tungsak ahi ti tua gen nuam a. Gen thiam lo, sa thiam lo hi, thugente haw hi, kei leh tak lai tak a hung pamtute haw zosia hin, phatchuamna mi khat bek i nei ti un, thugen khial, sak khial, gen khial um ni chun, ka ngaidamna ka dot inla, tu'in hun chaina ding pauchapna nei ka ti chu hun chaina ding in, pauchapna nei tiu. Hing zing leh nang lam ngailo, Pa Pathian, he Pa, mihing ka hi, gen khial, bawl khial um maleh, zia la thu hung gen daw, thu tawmchate hi nangma, kei leh tak lai tak ah ka member chang khawmpite, khanglaite lungthim in nangma thu hung gen inla, he Pa, nangma lunglam ka gen khâk ahi chun, nangma a lungthim chiat un chi gual in hung tu piak inla, nangma doilo gual ka gen daw khâk, ka sak daw khâk, ka bawl daw khâk ahi chun, lungthim chiat un thaimang piak dingin la kiang in a panpina ka hun don ahi. Bangkim hileh vang nangma thu hi hen. Zosia chu ka Lalpau doi tak Jesu Khrista min in ka hun don ahi. Amen. Amen. Short sermon, assistant leader a koi ni ngaina tau in, i phatchuampi ding zong tahsan um in, ama hun sailam chu kisawlal ma ma zing in, kei zong ama tabang gual ka hi in, ama sâng a khaw che ka hi in, lamkai a da pan kiti haw hi, kei a ding a ka hina hi behseh lo hi in, lamkai a pan sâng a chu member mei mei a pan a lamkai phathet a tawsawt zaw hi keima hina hi kit ahi in, ipi hile, a ban a dingin, bial OB te trio dingin ko u hitin, amahaw hung kichei chei leh skits a dingin Kangvai Branch in kibut piu hitin, tun trio bial OB te na ko tau te. Wow, ka mu puai, ka mu puai. BNOP te conductor pa kha hung leh pha ne a ki beng la piak le. Hello. Bluetooth la, pakhat la. Bluetooth la. Pakhat, pani, pathum, pakhat la. BN conductor lui. Hello, hello. Tulu, Tulu pa. My gallery. My gallery. My gallery. My Gallery official channel. Mister My Gallery. Hello, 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 hello. Siam ta loi. Tu la sak kha, finance pa kha zaw zaw kha, a pe sa pang hi. A aw a supi soprano a sak sek hi. Ka la le tenor le pang i ngai ti ka gen e. Kipak ma ma zing e, thiam ma ma zing ve, trio mi sagi la sak a patna hi. Tun, a ban a sketch Kangvai branch hung kiguang intin. Amahaw a hung kichei chei a hileh, request khat um in hiche chu, in a ko diu hin zo phat leh, emergency a i phun diu hin tin phulo halo a. Function a, function a. Sketch Kangvai branch amahaw phat a pe tau te le. A sau zo ko. A sau zo hi. Pathum ka mat ding ti kha. Permanent ama. Pathum. A sau zo ka mat. Amau la, amau la ta lo di. Kem pani kap ti na.